¿La alimentación natural para mascotas es cara, es cierto? La dieta BARF es más económica que un alimento premium, así de simple, pero sí es más cara que un alimento general. El alimento general son alimentos de mantenimiento, que es veneno puro para sus mascotas, ¿ok? Lo que no están gastando en comida, lo van a gastar tarde o temprano en tratamientos médicos. ¿Por qué? Su perro se va a enfermar de los riñones, su perro le va a dar cáncer, su perro va a tener hígado graso y no es un tratamiento de un día. Serán tratamientos que ustedes van a tener que pagar veterinario para toda la vida de su animalito.